Hoy vas a recordar el tema de Rafael que casi termina en manos de Lucho Gatica. O el éxito de Javier Solís que siguió llegando al número 1 incluso después de su partida. 1966 cumple 60 años, pero sus canciones todavía suenan como si hubieran quedado guardadas en la radio de nuestra juventud. Y la última te sorprenderá, ya que es una de esas canciones que todavía parecen cantadas directamente al alma. Comencemos. Queens, Yo soy aquel. Rafael. Yo soy aquel que cada noche... Faltan solo unas semanas para que esta canción cumpla 60 años, y sin embargo, todavía se te eriza la piel cada vez que la escuchas. Hablamos de Yo soy aquel, el tema con el que Rafael representó a España en el Festival de Eurovisión de 1966. Pero antes de llegar a las manos de Rafael, esta canción estuvo a punto de pertenecerle a otro cantante. El compositor Manuel Alejandro la había escrito pensando en el chileno Lucho Gatica, uno de los grandes boleristas de la época. El equipo de Gatica, sin embargo, nunca permitió que ambos se reunieran. Yo soy aquel que por querer... Esa puerta cerrada terminó abriendo otra mucho más grande para un joven cantante llamado Rafael. Manuel Alejandro decidió incluir la canción en el álbum que estaba produciendo para él. Rafael viajó hasta Luxemburgo, Ya no vive. cantó frente a toda Europa y terminó en el 7º lugar del festival. Un 7º puesto que hoy casi nadie recuerda, porque lo que sí quedó grabado para siempre fue esa voz quebrándose de emoción en cada verso. El que te espera. Yo soy aquel se convirtió en el disco más vendido de aquel año y le abrió a Rafael las puertas de toda América Latina. Desde entonces, cada vez que se menciona su nombre, esta es la primera canción que aparece en la memoria de millones de personas. El que te sueña. Tal vez la escuchaste en la radio de tu casa, en la voz de tu madre mientras cocinaba o en alguna fiesta familiar donde alguien terminaba llorando de la emoción. Pero si esta canción te emocionó, espera a escuchar el siguiente himno. El que quisiera ser 14. La moto. Los Bravos. Aquí tenemos una historia que empieza con una traición y termina con un número 1. Los Bravos eran una banda española que apenas comenzaba, y la moto no estaba destinada a ser suya. El compositor Manolo Díaz ya se la había entregado a otro grupo llamado Los Pasos, quienes planeaban lanzarla como su primer sencillo, pero el productor Alain Milhaud tenía otros planes. Presionó para que los Bravos grabaran y publicaran la canción antes de que nadie más pudiera hacerlo. Así nació lo que muchos consideran la primera gran batalla editorial de la historia del pop español. Dos discográficas peleando por la misma canción. Los Bravos ganaron esa carrera, sacaron el disco primero y la moto se disparó hasta el número 1 de las listas españolas. Algunos oyentes de la época notaron que el ritmo se parecía mucho a una canción de los Beatles llamada Can't Buy Me Love. Nadie se quejó demasiado porque el público solo quería subirse a esa moto imaginaria y sentir la velocidad en cada acorde. Este pequeño triunfo fue apenas el comienzo. Ese mismo año, los Bravos estaban a punto de escribir un capítulo todavía más grande para la música española, uno que cruzaría el océano entero. Hay canciones que nacen de una pelea y terminan convertidas en una fiesta, y esta es una de ellas. ¿Cuántos años tenías tú cuando escuchaste La Moto por primera vez? Te leeré en comentarios. 13. Acompáñame. Rocío Dúrcal y Enrique Guzmán. Y esta vez no hablamos solo de una canción, sino de toda una película que unió a dos países. Acompáñame fue el tema principal de una comedia musical estrenada en agosto de 1966. Sus protagonistas fueron la española Rocío Dúrcal y el mexicano Enrique Guzmán. La historia contaba el viaje de una anciana adinerada acompañada por una joven asistenta y un chofer que en realidad no se soportaban, hasta que el amor apareció en el camino. Esa mezcla de comedia, música y romance se sintió como algo nuevo. España y México cantando juntos en la misma pantalla. La película fue un éxito enorme en toda América, especialmente entre las comunidades de habla hispana que empezaban a instalarse en Estados Unidos.
Detrás de cámaras, la prensa de ambos países aseguraba que entre Dúrcal y Guzmán había algo más que actuación. Nunca hubo confirmación oficial de ese romance, pero el rumor acompañó a la película durante meses y ayudó a llenar cines. Lo que muy pocos saben es que por esos mismos años, Rocío Dúrcal conoció al hombre con el que se casaría tiempo después. Un músico que en ese momento pertenecía a una banda que también aparece en esta misma lista. Esa historia la vas a entender por completo un poco más adelante, así que sigue con nosotros porque todavía hay varias sorpresas. 12. Muchacho de la cara triste, Sandro. Pero aquí aparece por primera vez un nombre que vas a volver a escuchar antes de que termine este video. Hablamos de Sandro, el cantante argentino que en 1966 vivió el año más productivo de toda su carrera. Ese año publicó 2 álbumes completos, algo poco común para un artista que recién estaba construyendo su leyenda. Uno de ellos se llamó El sorprendente mundo de Sandro, y ahí apareció Muchacho de la cara triste, una canción que él mismo ayudó a escribir. La letra no cuenta una historia con nombre y apellido, sino el retrato de un joven cualquiera que carga una tristeza que nadie más puede ver. Un muchacho triste, sin motivo explicado, sin final feliz, solo una melancolía que cualquier oyente podía llenar con su propia historia. Su corazón. Esa fue quizás la gran fórmula de Sandro desde el principio, canciones donde el público podía verse reflejado sin necesidad de explicaciones. Todo está triste. En 1966, Sandro todavía no era el ídolo que llenaría estadios enteros, pero ya estaba sembrando lo que pronto se conocería como el fenómeno del gitano. Si alguna vez te sentiste triste sin saber exactamente por qué, esta canción ya sabía describir eso mucho antes de que tú lo entendieras. Nada sonríe. Ons fue en un café, Los Sapson número 11, y este viaja hasta el norte de México, justo en la frontera con Estados Unidos. Los Sapson nacieron en Agua Prieta, Sonora, una ciudad fronteriza pegada a Douglas, Arizona, hasta su propio nombre, Agua Prieta, Sonora, las primeras letras de cada palabra. Así de simple y así de ingenioso fue el origen. Estar tan cerca de la frontera les permitió escuchar rock estadounidense antes que casi nadie en México, y eso terminó definiendo su sonido. En 1966 lanzaron Fue en un café, la historia de una ruptura amorosa que ocurre justo en ese lugar, entre una taza de café y un silencio incómodo. La canción se volvió inevitable ese verano. Sonaba en las fiestas de graduación, en los bailes de los pueblos y en cualquier fiesta que se preciara. Los Sapson encabezaron lo que en su momento se llamó la Invasión Norteña, un grupo de bandas del norte de México que le cambiaron el rumbo al rock hecho en español. Con el tiempo, Fue en un café se convirtió en una de esas canciones que todos reconocen desde el primer acorde, aunque no siempre recuerden el nombre de la banda que la bailaste sin saber que ya llevaba casi 60 años sonando, de generación en generación, en alguna fiesta familiar. Si fue así, cuéntanos tu experiencia con este tema. 10. Yo que no vivo sin ti, Angélica María. Ahora estás muy triste. Esta historia conecta a México con Italia y con el resto del mundo, todo gracias a una sola melodía. La canción original se llamaba Io che non vivo, escrita en Italia por Pino Donaggio, y guardaba un potencial que muy pocos imaginaron al principio. Tú querrás decir. Esa misma melodía, cantada en inglés, se convertiría poco después en un clásico mundial conocido como You Don't Have to Say You Love Me. Pero antes de que el mundo entero la adoptara, hubo una voz en español que se adelantó a todos, la de Angélica María. Conocida como la novia de México, Angélica María fue la primera mujer en grabar esta canción en nuestro idioma, en 1966. La adaptación estuvo a cargo de la compositora mexicana Lolita de la Colina, quien logró que cada palabra sonara tan sentida como el original italiano. Desde entonces, decenas de artistas han grabado su propia versión de esta canción en distintos idiomas. Pero para millones de personas en Latinoamérica, la voz que primero la hizo sentir propia fue la de Angélica María. Hay melodías que no reconocen fronteras ni idiomas, simplemente encuentran la voz correcta para instalarse en el corazón de cada país que las escucha. 9. Perdóname.
Vicente Fernández. Perdóname. Y aquí empieza una de las historias más emotivas de esta lista, aunque todavía no te podemos contar el final completo. En el verano de 1966, un joven cantante llamado Vicente Fernández finalmente logró lo que llevaba años persiguiendo, un contrato con una disquera importante. Por malograr todo lo bueno que me... Antes de eso, varias compañías lo habían rechazado, sin ver en él nada especial, solo un cantante más entre miles que soñaban con grabar un disco. Pero algo cambió de manera repentina esa primavera, algo que hizo que esas mismas disqueras empezaran a llamarlo con urgencia. Por provocar las cosas malas que... Vicente firmó con la disquera CBS de México y grabó sus primeros grandes temas, entre ellos Perdóname, la canción que marcó el inicio oficial de su carrera. han pasado. Hoy me arrepiento. Nadie en ese momento imaginaba que ese joven de voz potente se convertiría décadas después en uno de los máximos referentes de la música ranchera en todo el mundo. Lo que sí te podemos adelantar es que aquel giro repentino de suerte no fue casualidad. De no haberlas evitado. Tuvo que ver con una pérdida muy dolorosa para la música mexicana, una que esta misma lista todavía tiene pendiente contarte. Sigue con nosotros porque esa historia se cierra más adelante en este mismo video. Lo que te queda de dulzura. Pero antes de continuar, si te está gustando el video, te invito a suscribirte al canal para no perderte de estas hermosas historias de la música en español. Continuemos. Por olvidar que eres mi amor y no... 8. La felicidad. Palito Ortega. Este tema nos regala tanto una historia hermosa como una controversia real, así que vamos por partes. Palito Ortega compuso La felicidad pensando en Evangelina Salazar, la mujer de la que estaba profundamente enamorado y con quien más tarde se casaría. No sentí jamás. Cuentan que la canción salió casi completa en un solo momento, con la guitarra en la mano, sin mucho esfuerzo ni planificación. El primero en escucharla fue un conductor de radio, quien al oír el estribillo le aseguró que eso era un éxito seguro. Y tenía razón, La felicidad terminó vendiendo más de 2,5 millones de copias, grabada en español, inglés, italiano, alemán, francés y hasta en sueco. Pero no todo fue celebración, porque esta canción salió justo cuando Argentina atravesaba un golpe de estado y una fuerte represión contra los jóvenes universitarios. Muchos criticaron a Palito por cantarle a la felicidad en un momento tan oscuro para el país. Con el tiempo, la canción se separó de esa polémica y quedó como lo que realmente es, un himno alegre que sigue sonando en fiestas de todo el continente. 7. Black is Black, Los Bravos. Volvemos a encontrarnos con Los Bravos en el puesto número 7 y esta vez la historia cruza el océano por completo. Black is Black fue la canción que convirtió a esta banda española en la primera de su país en triunfar de verdad en las listas internacionales. En el Reino Unido llegó al segundo puesto, en Estados Unidos alcanzó el 4º lugar del Billboard y en Canadá fue directamente número 1. Durante semanas, muchos oyentes estadounidenses juraban que esa voz pertenecía al cantante Gene Pitney, porque el timbre se parecía muchísimo. También circuló durante años una leyenda que aseguraba que un jovencísimo Jimmy Page, quien luego formaría Led Zeppelin, tocó guitarra en la grabación como músico de sesión. El propio Page, ya convertido en leyenda del rock, dijo alguna vez no recordar esa sesión en particular, entre tantas otras que hizo de manera anónima en esos años. En Francia, el cantante Johnny Hallyday grabó su propia versión llamada Noir c'est Noir y se mantuvo en el primer puesto de las listas francesas durante 7 semanas seguidas. Todo esto por una canción que, en el fondo, habla de algo tan simple como extrañar a alguien que ya no está. ¿Desde dónde nos miras? Nos encantaría saberlo. 6. Un sorbito de champán, Los Brincos. Puesto número 6, y aquí cerramos aquella historia pendiente sobre Rocío Dúrcal que te prometimos más arriba. Los Brincos eran considerados los Beatles españoles y en 1966 lanzaron Un sorbito de champán, una balada sobre un amor pasado imposible de olvidar.
Esta canción logró algo que ninguna otra en español había logrado antes, llegar al número 1 de la lista Los 40 principales. Fue apenas la segunda canción en toda la historia de esa lista en alcanzar el primer puesto y la primera cantada completamente en español. Sin saberlo, esta también fue la última canción grabada por la formación original del grupo. Poco después, dos de sus integrantes decidieron separarse para formar un dúo aparte. Uno de ellos, conocido como Junior, terminaría convirtiéndose años después en el esposo de Rocío Dúrcal, la protagonista de la película que vimos en el puesto 13. A veces el destino conecta a dos artistas mucho antes de que ellos mismos lo sepan, y esta historia es una prueba perfecta de eso. 5. Juanita Banana, los tres sudamericanos. Pero esta es probablemente la historia más curiosa de toda la lista. Juanita Banana nació en Estados Unidos como una canción cómica sobre la hija de un productor de bananas que soñaba con ser cantante de ópera. Y hablando de ópera, el estribillo completo de la canción está tomado directamente de Caro Nome, una famosa aria de Rigoletto, la ópera de Giuseppe Verdi. Una canción pensada para hacer reír terminó escondiendo dentro de sí misma un fragmento de ópera clásica sin que la mayoría del público lo supiera. Esta canción se volvió un fenómeno mundial en 1966, con versiones grabadas en Francia, Italia, Alemania, Yugoslavia y muchos países más. En España, quienes la hicieron popular fueron Los Tres Sudamericanos, un trío paraguayo que se había instalado en el país apenas un año antes. Su versión conquistó las radios de ese verano y convirtió una canción sobre bananas y ópera en uno de los himnos más recordados de la temporada. Pocas veces una canción tan divertida esconde tanta historia detrás, y esta es exactamente una de esas excepciones. 4. Calla. Los Iracundos. Y aquí en el puesto 4 viajamos hasta Paysandú, en Uruguay, cuna de una de las bandas más románticas de toda la música en español. Los Iracundos comenzaron llamándose los Blue Kings, un nombre que cambiaron antes de convertirse en una de las agrupaciones más queridas del continente. Calla fue la canción que realmente los catapultó a la fama, una balada que conquistó primero a Uruguay y después a toda Latinoamérica. La voz inconfundible de Eduardo Franco, cargada de emoción, convirtió esta canción en un himno para cualquiera que estuviera enamorado en silencio. En 1966, mientras esta canción sonaba en las radios, los Iracundos viajaron hasta Europa para grabar en Italia, un paso enorme para una banda sudamericana en esa época. Ese viaje terminaría dando forma a uno de sus discos más exitosos y confirmaría que su música podía cruzar cualquier océano sin perder su esencia. Hay canciones que quedan asociadas para siempre a una generación entera, y esta es sin duda una de ellas. 3. Libre, solterito y sin nadie, Leo Dan. Y esta historia nos toca de una manera especial, porque quien la protagoniza ya no está físicamente entre nosotros. Leo Dan, nacido en Santiago del Estero, Argentina, lanzó en 1966 esta canción alegre sobre la libertad de estar soltero y sin compromisos. Con un ritmo pegajoso, la canción invitaba a cualquier persona soltera a no sentirse sola, sino libre para conocer a alguien nuevo bajo el mismo cielo. Leo Dan se convirtió con los años en uno de los artistas más queridos de toda Latinoamérica, especialmente en México, país que lo adoptó casi como propio. Vendió más de 40 millones de copias a lo largo de su carrera y sus canciones fueron traducidas a idiomas tan distintos como el italiano, el alemán y hasta el japonés. El 1 de enero de 2025, apenas horas después de despedir el año agradeciendo a su público, Leo Dan falleció a los 82 años. Se fue justo en medio de la gira que había llamado, de manera casi profética, el adiós de una leyenda. Solterito con Napoli sin sueño.
Cada vez que suena libre, solterito y sin nadie, ya no solo estamos recordando una canción, estamos recordando a un artista que nos acompañó durante más de 60 años. Y usted también, libre, solterita, agraciada. 2. Tómate una copa. Javier Solís. Siéntate a mi lado. Aquí por fin cerramos aquella historia que dejamos pendiente varios puestos atrás. Javier Solís, conocido como la voz de Terciopelo, era el cantante de boleros rancheros más popular de todo México a mediados de los años 60. Mi reciente amiga. El 19 de abril de 1966, Javier Solís murió de manera inesperada a causa de complicaciones durante una operación, con apenas 34 años. Tómate una copa. México entero quedó de luto, perdiendo a una de sus voces más queridas justo en la mitad de su carrera. Tómate una copa habla de un encuentro fugaz entre dos desconocidos que comparten una mesa, una canción y un silencio cómplice, sin saber nada el uno del otro. Mientras escuchamos. Lo curioso es que, incluso después de su muerte, Javier Solís siguió llegando al número 1 de las listas mexicanas con canciones que ya había grabado antes. Aquella canción. Y aquí está la conexión que te prometimos. 8 días después de su fallecimiento, varias disqueras que antes habían rechazado a Vicente Fernández empezaron a llamarlo con urgencia. Tú no me conoces. El camino que dejó abierto Javier Solís fue, sin quererlo, el mismo que le permitió a Vicente Fernández convertirse en la nueva gran voz de la música ranchera. A veces una historia termina para que otra pueda comenzar, y pocas canciones lo demuestran tan bien como esta. Ni yo te conozco. ¿Conocías esta historia? Espero que comentes abajo para leerte. Pero este momento quiero ser 1. tu amigo. Mi oración. Sandro. Y llegamos al puesto número 1, el cierre perfecto para un año que le dio tanto a la música en español. Recordarás que te pedimos guardar el nombre de Sandro, y aquí está de vuelta con la canción que corona esta lista. Junto a ti. Mi oración pertenece al álbum Alma y Fuego, el segundo disco que Sandro publicó en 1966. Un año verdaderamente extraordinario para él. Pero esta canción guarda un secreto que muy pocos conocen. Su melodía no nació en Argentina, ni siquiera en español. Se trata de una versión de My Prayer, una composición que originalmente fue una pieza instrumental europea de los años 1920, mucho antes de que existiera Sandro. Es pensar solo en Con el paso de las décadas, esa misma melodía se convirtió en un clásico mundial en inglés, cantado por innumerables artistas alrededor del planeta. solo en ti. Sandro la tomó, la hizo suya y la convirtió en una plegaria íntima en español, con esa voz profunda que pronto lo llevaría a ser conocido como el gitano. Sandro falleció en el año 2010, pero su voz sigue viva en cada generación que descubre estas canciones por primera vez. Si te gustó este video y quieres continuar reviviendo estas historias de nuestros artistas más queridos, haz clic en el video que aparece por pantalla.